Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Nitelekan no Kawas a sowal to pakayniay i mida'ocay a 'orip, 上主所立的永生之约。 Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 Sowal sa ko Tapang, miketon kako to sowal i tamowanan. Caay to ko mamiliyaw kako a mipalenlen a mipalasawad to polong no ma'oripay a maamaan. Caay to ko mamiliyaw a ira ko lenlen a mitekop to hekal saan. I Satapangan saka 9 a cefang 11 a tosir. 上主说：我应许你们，所有的生物绝不再被洪水消灭，不再有洪水毁灭大地。 创世记9章11节。Salikakaaw, maketon to no Kawas ko sowal to pipa'orip to miti'eray i cingraan a tamdaw. Saka, yo midodo kita to nitelekan ita a sowal a masarocod ko faloco' a miti'er to Kawas i, caay to kapalit no sakowan no raraw kita. Nika, pakalayap kita to mida'ocay a 'orip. 上帝已经应许我们要拯救信靠他的人，因此，当我们按着自己所立的约，忠心信靠主，我们就不再被罪恶的权势所捆绑，而是能够领受永恒的生命。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, mafana' kiso to nika o rarimaay ko pinangan ako. Saka, nanay mararid ko fangcalay 'adingo a mipalal to faloco' ako, to sakacaaw to kaliyang ako to sowal no miso. Nika, o romakatay kako i mo^celay a lalan no miso, tangasa i tolas no 'orip. 上主啊，你知道我有软弱，但愿圣灵常常提醒我，使我不再违背你的命令，而是一生走在你正直的道路上。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。